Decirte que no tenía pilas. ¿Me vienes así? ¿Ya las cambiaré? ¿Vas a levantarte ya? Cielo. Está bien. Como quieras. Voy a prepararte el desayuno. ¿Quieres un café, cielo? ¿Cómo estás, Lucía? Bueno, ya nos vamos. Hola, Emilio. Sí, bajo enseguida. Acaba de marcharse. Estupendo, así puedo empezar a trabajar de inmediato. Lo de siempre, café y tostadas. Sí, con dos de azúcar. Hola, Bilia. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal estamos? Ya estás mejor, un poquito mejor. Los colores son muy atractivos. Esto puede quedar muy bien. Hola, Sara. Buenos días, chicos. Hola, Sara. Ah, se me olvidaba. ¿Qué te parece? Han degradado un poco el brillo. Toma, Miguel, que solo te han puesto uno. Gracias, Sara. ¿Pero qué dices? ¿Es perfecto? Bueno, casi. Gracias, Isabel. No hace falta que escondas la revista. No soy una niña. Es gracioso que me digas esto, cuando tu actitud de no hablar me resulta bastante infantil. Lucía, necesito un respiro. ¡Háblame, coño!
Vale. De acuerdo. Dime que no me quieres y me voy. No, así no. Dime que no me quieres y me voy. Solo tienes que decírmelo. Hace un mes que no me habla. No sé por qué. No sé qué más puedo hacer. Yo ni siquiera estaba en el coche. Y ella me hace sentir culpable cada día. No me pidas eso, tío. No puedo dejarla. Yo la quiero. Tú eres gilipollas. No lo entiendes. Hay que joderse. Venga, pues explícamelo tú. Hace 6 meses lo hace esta silla de ruedas. Tiene que ducharme cada día. Tiene que prepararme el desayuno. La comida, la merienda, la cena. Tiene que trabajar en casa para no dejarme sola. Tiene que sentarme en el váter, joder. Tiene que soñar con tener un bebé. Tiene que vivir mi vida. Tiene que dejarme. Pues hazlo tú. Vete a casa con mamá. No. No quiero romperle el corazón. Quiero que se canse. Quiero que se dé cuenta de que puede tener una vida sin mí. Mira, prefiero que me odie ahora y que sea feliz algún día. Eso se llama egoísmo. Egoísmo. Egoísmo es atarlo a estas putas piernas. No lo entendéis. ¿Lo quieres tanto que prefieres que viva sin ti? Después de haber perdido la fe en algún amigo, después de haber cruzado sin sentido, sola y arrastras todo el fango, ya no sé lo que, no sé lo que me falta para poder salir de esta prisión y ser libre. Ser libre al fin, no dejar que nadie vuelva a meterse en mi cabeza, y ser libre al fin, ser libre al fin, y aunque suene retirada, me enamoro si hace falta, pero solo si alguien me hace. No. Ay, me haces cosquillas.
Vale. Tú ganas. Porque solo así podré llegar al